Kanchaskem hanggathek ingding chok ke bratrok ke chokorni ke talon pon. Karbi Farmer Association akon chunbang lapan ari sang ho tumpen parang kiamai kangni. Karbi dang cidu rong hang amen pen ke jingsi football patu ke cepate pon. Jengka Soil Conservations IBA Hemalong Driver Association Lapan Vehicles Owner Association Jengka Branch ke Sengpon. Then arong Sport Associations Lapan Karbi Film Artist Tumangbong pen friendly football match ke patupon. Citi ni pai trok si arni di purung spi along kedu Karbi Adorbar sai Hemalong Kanchaskem hangketek engdeng trok kebra trok ke chok arni talon pon. Aluhi man pent Kanchaskem amai phu Ajit timung konchun bang sing timung Karbi Adorbar amai phu Mondal sing be konchun bang harnat terang Karbi su arlu amai mai phi sangpi kungri timung pi konchun bang phi sangpi bina terang pi Karbi risu Adorbar amai phu Bikram tisu lapen kaprek man pengke dumda chitong dun Karbi Anglong pen dima haso ahem prek Article 244A Autonomous State Ipalong jiapan Kanchaskem pu mahang pathek pondo lapen mahang pathek dek pen hemprek up apartment chisong bom pang bom lo so hemprek long le tik ka chisong ington bon pe lapen Kanchaskem along klembang phubang phietum masami mati ratchari along mati political party along kilip thodun dei pusi Kanchaskem amai phu Ajit timung pen pharang khietum phan than pachini pon 7 September anike Kanchaskem Karbi Anglong North Kasaril Autonomous State Demand Committee ke sengar ni sini tum talon lo lake ingdeng thong kepra truck 36 autonomous 36 Kanchaskem Foundation de lo nikan thong kepra phoga chokalo no nikan thong kepra truck kilulo la dam bom lo pini pen kilulo la solo among pen nile tum autonomous state ke hang penangan li lo Indian Constitution long ketok article 2 purpura pen Karbi Anglong la pen North Kasari la pan autonomous state ke hang li ulo la pen ni arong piglo la pen ni to bangke la so autonomous state long li tik ni li tung ke hang po akon ni li to makha je autonomous state bang long wek po atima itung non kutte Karbi ara da tunda thur paklo la long nang jipu la pasi Karbi ara da pan churu lo lapen kapre organization ho tum chilang rapet e kese Karbi Association Karbi Riswa Dorbar Karbi Swarlo Ame Karbi Dorbar Dima Session Union Dima Hasalong kedo apex budia tum alang ni tum tanang sirabun pamilo la sinon itum ni iswet dola la si prabjin man autonomous state long po businele tum ningthe akola penele tum ningkan thong kepra pho playing pen hake pangcheng ut penile tum jitwa principle autonomous state long le tik de tum political party pinchong che Kanchaskem apan la penita president secretary election thothe pu hala sala mateng penitum claim lo la pen pini penan success lo la pen pini Karbiara da tum tan ile tumana puja toar avelo ba pulong lo je Karbia alitara tumke autonomous akola pela to party ta political party pinchong de ditipu hala so lambang nele tumpini hala so lambang ke hala so tuara bang dam de pin ban nele tumnon rat apane than poilo je autonomous long le tik ban long le tike akola pen political party pinchong chela pen election thurthe palam nele tunikan thong kepra papa penglo akola so teng sinele tum damji akolong ji pusimathalo la sinile tumalo nikan thong kepra po hempre ke hangalong nang kachirab du na tua phan an rada pan tumana churu parlo political party la autonomous state yang binong tumbanata churu la ning samula la penile tum autonomous state long le tike ile tum chirap lo nang claim lo nang la pen autonomous state long wek po busi ni tuma hin penge ning thepik lo kardom
Chiti ni pai troksi arni Karbi Farmer Association asai hem along Karbi Farmer Association akon chun bang lapit ari sang ho tumpen parang ke mai ingpon laso parang ke mai along alang li tumpen ke jai pon atengki ke dam tang chiti ni pai pli arni Karbi resim kang tang ki ora song tumpen mongsam aklam an wangsi Central pen State Gov atumpen lamdon chitok pon lo labang sul lamton ke chitok pon along MSc ing hoi thong kebra plia phan bang ke ST tum hansi kirai pon pa do pon lo bonda eng hoi kep abang ke open for all mati majok akhai tum ben semi kilit sipati tunlong chi Karbi Anglong ki 6 sidul along ripinak lasi ladak bang ke phan pharus teme inglong akhai phan si MSc ang hoi kiligit sipati dunlong chot nang chi usi alang li tumpen lamjai pon lasila eng hoi kep open for all pu along bang ke alang li tumpen chikhoi dun thi laso pudak alang li tumpen sodak pen semi ke chisong pon asai dek pon angkok pus usi parang ke thinol alang li tumpen lamjai pon lok de tom phan do an ne tom Karbi Farmer Association pen ning sambal pi pen ang tom phan suropa pi glo alang li tum aningkan namazo ki do itum Karbi sai itum Karbi rada phanong matha tol ning long so dang matha si itum Karbi ang long aphan matha pen alang li tum ing namalo ki do pen ngaki sur bagi itum don samit denglo ning rong pal piglo sita kedam tangar ni piece ekot kachik tok along close 2.3 along product reservation for all 10 seats reservation for all tua bangke yeltum Karbi sai ti pen ke lake ke mesen ang thek kali pisni tum tongpo lapen ke yeltum 2 di potma pelote reservation puda kali open for all puda kali tunggu amut di masih Karbi Anglong 6 schedule area bina pot open for all alam tabe reservation alam tabe dakil tum 6 schedule area methang long astunum si cerai long lap nangji porle non ke aku ke pavir dam thu ke pabob dam thu isi alam jong si langdam lo pelote doan Karbi rat mu chini nang jinon lai lo reservation for all 10 seat reservation for all mane ladak OBC do thek po general tame do thek po lapen kapre long so leten smith dak thudun long po ki thudun long lok lo bate lake number 1 water rights ke long water rights long si long lok lo bate landslide long pelotu laki isining si bina jalam lo reservation for all jong si bikok lo pelotang te Karbi Anglong e landslide long po englong so pena behre tumta jong si latung water rights long jana pi landslide jong si long lok lo pelote kiplung je ba ke hek je kong velo 24 plus pen kachi song along nili methang jongjong nili kongchon bang jongjong same 2017 aningkan hot recreation park pen di Purong Sopian ba rong ni hang school pen dak di Purong Sopian ding angjang ke chisong nak besin tum ning oi pon lo athe nil tum chisong lake wotara ching thanang ji methang Karbi Anglong methang Anglong sopan cerai kom pon nang ji pu ni tum akamatha pini ani KSCC kachari pon ake hai tuliram rong ha Karbi Anglong jordat pusin tum jorlo ate ke jordat ate long ni tum dak pise kot chit tok along close 2.3 long si klang dak lo ong dumon tumpu je implement melang ladam u laso implement melang ke ladam de pan ki joy keji gali nang lini lidak tot pong le ladam phakji la phoji ba hek logic umji gali reliable source and ka julong alam inut thek kere lo alang li kaning ge son lo ho je Karbi Anglong da non ke kuna su nang chan ulo pot si lang da phai du ulo pot si haro taman same awar side thu pon nang ji 10% or 10 ang ing hoi kep ki pi chot ke Karbi Anglong han kanuk son ave
Itu nongke 34 ta kel itu nongke ST yang reservation do. Nang li jong si Karbi khai ang cheng hon. La ke tok bang chichini po. Jong si nang la so lam ji klang mede tok bang chichini ji. Jong si nang li jong si Karbi khai ma cheng hon mede nang li so lam ning je je. La pen jong si nang li jong si article 6 schedule jong si nang li chelang tip or tip lote. Non la welcome for all. Puke alam sin klang kle. Ne pa jok vek tu nil tu pe. CM saraning hang. CM saraning hang jong si chiklo jang pado je papa do na. Ani ver ani CM se ani set pa di papa do na. Nil tum keng fu patong de. Atumi tumi nili jong jong atumi nili te college long samido nili call tumi batai ni bari tam call siam han nang li ko PC claim jema asalam sin li ka juji pu nili ka chuning ri pa jok noi la sondo plan nili phone call hali nili si ila islam se ka juji pu se nili phone call tumi same nili phan thakte dalo asi non ta nili kudakji ci close on la bi kongon ci close on la bi kongon nili tum keng fu patong nili tum keng fu patong ta the nil tum ke chok chele ke claim hali 24 plus pen atumi dik apes mit do ke chok chele claim hali rat phan ke matha si claim rat sung den na mo phi sung de ji busi 24 plus pen la pen nil tum president mai phulon tum nil tum farmer sa song same 24 plus song don veglo athe nil tum 24 plus song don ke claim rat phan si claim binong sil tum che jog no lo la pen tumi dik same tum rat phan matha mo phi sung det pu matha sin tum claim lo apot si kemi si ke claim kemi long ke claim apot kemi long ke claim long ke nil tum ning tan le donot achik lo donot nil tum teng potong te will wall bow down lasi siam lasi nilis Lakhakri pom hamaya konsensi parlopon paju patu aklam along kikli tang jiru rongha amen pen football patu pati pangcheng ani kangsam por phai hini apor malom karli tang jiru ronghang aphan chkimu pon si labangso football patu pangcheng pon Labangso football patu ke pangcheng pon along mahamaya constituency VDC chairman Rajesh Teron den arong left secretary Bikram Kiling rong asar men terang atumenta chetong dun pinila ka chengsi football tournament ka chapati pon labangki Chirinti FC Lapen Karbi United Club atum angbong si chapati pon lo labangso football patu ka chapati along kangkrung kang saidun mate referee ki dodun labang ki minder timung binong timung anong timung atum pensi kangkrung kang sai dengdun Dong mukak pent waisong terang Karbi Longri Abirta. Kalitang nilipu jiru hang lapan si panong pon lo lasi nasorong bong pen nang cerap dun iam sar pantami ning aklong pen curo lo lapen sar bang nang cetong dun apor wi pertami naso dun mate vidisi sar alang di tanang cetong dun pot nilihit penta curo pajir pon lo Kedamtang chitin petrok arni West Karbi Anglong District Kiparlo Jengka Soil Conservations Abihem along West Karbi Anglong District Driver Association atumpen patir piponsi Jengka along Driver Associations asai keseng pedopon Jengka Driver Associations seng pon amai along alhiaman pen Chief Advisor Philip Timung Hamren District Vehicles Owners Association President Krishna P. Sharma West Karbi Anglong Driver Association President Khorsing Phangchu Lapen Ongdung Arpuke dua tumta cetong Jengka Branch Driver Associations keseng pon along President Bilton Ronghang Vice President Sanjip Rai Secretary Humson Dera Assistant Secretary Boloram Das Lapen Finance Secretary Don Timung atum fansi ingwai pon Tentang ada sampai usilitun driver association bang tum sengnya itu gardi mulo sampai nutin rapor konte penajok ajak abang dengan tolo sampai piniar di bangke itu kopai keme asal di teglong ati itu pini pena bangke itu jengkap no association bangke dolo pot itu ningarong tapi ke dili laso association jengkap driver association tapi dili mai pu de dengpen nang itu along unam bangke kisung punot banane dorkar punot dili unam bangke apor jipitan po tapi itu kado kami tame jawab pet na kusi nang itu kata di chunui lo
lapen ke klen nang chi dam nang jian itum driver atum kupia sai me klen nang jian kimia kaman mang ke itum pa prank ona apela so driver decision nami itum unang si pangtang ona kusinili hin pen nami tumasri lo lapen ni same apor sing kusilam chak kilo pardon. Hindi pai troksi erni den arong sport association atum pen patir piponsi Karbi film artist lapent den arong sport association atum ang bongpent ing deng cricketom friendly football match patupon labang so friendly football match ka patupon along den arong sport associations amai pu dharam singh kro konchen bang dharam singh ingti apen Karbi film artist along ma de Karbi lam arjan long ke parjan dut abang pu bang phi tumanta chitong do Karbi film artist atum den arong sport association atum pan goal pli thaponsi labang so friendly football match pai pondadlo dong mokak pen Karbi Longri Abirta waisong terang.